Último aña tabatin un eksigensia di DPL pa dunadó di trabou publiká por lo ménos dos atvertensia den korant ku nan ta buskando persona pa yena sierto vakatura. Tabatin asta eksigensia di parti di DPL pa loke ta e kontenido i medida eksakto, e medida eksakto ku bo por duna atvertensia aki. Pero desde 1 di aprel, e maneho aki a un kambio. E dunadó di trabou no mester publiká mas e atvertensia den korant, e ta bin direktamente DPL, kaminda ku e ta entregá su vakatura i na momento e vakatura ei anteriormente tabata keda 4 siman habrí, lo keda 6 siman habrí. Esaki ta signifiká ku nos a oumentá e kantidat di periodo ku un vakatura ta keda habrí na Job Center, ku e meta pa nos tin mas tempu pa por aloká un persona lokal ku ta buskando trabou riba e vakatura aki. Entrante 1 di aprel e kambio aki ta vigente, esei ta signifiká ku esnan ku ya kaba a publiká un atvertensia lo a tuma, pero e no tin eksigensia mas. Ke men na momento ku nan bin akinan, nan por entregá e vakatura direktamente i e ta kuminsá kana ora su kaminda den Job Center. Tambe mi ke bisa ku e servisio di nos ta gratis, ke men e departamento aki no ta hasi uso di kobransa pa ningun di e servisionan ku nos ta duna. Esaki ta signifiká ku pa e dunadó di trabou esaki ta un benefisio kaminda ku no mester publiká mas e atvertensia ku e ta paga na un korant pa publiká. Anto, ta e tarea di DPL pa buska mihó kandidato pa vakatura lokalmente promé ku buska un persona di eksterior. E meta prinsipal di DPL ta pa trese e dunadó di trabou mas serka di esnan ku ta buskando trabou i p'esei konstantemente ta buska manera pa mehorá e sistema. Asina ku tabatin kasonan den pasado a base di maneho promé ku e dunadó di trabou kisas no ta duna e informashon korekto na e persona ku ta buskando trabou. Na momento ku el a wak un atvertensia den korant, e ta bai apliká, e ta bai yama, òf e ta bai akudí na e negoshi òf e kompania i no tur ora e ta haya informashon korekto. Tabatin kasonan kaminda nos a konstatá ku ta wòrdu bisá ku nos tin hende kaba òf nos no mester di hende mas, siendo ku en realidat mester di un hende pa e vakatura aki. Anto, ora, pa evitá esakinan, entre otro, nos a bin ku kambio kaminda ku na momento aki nos mes komo DPL Job Center ta bai intermediá direktamente ku e dunadó di trabou pa esun ku ta buskando trabou. Ke men esaki sigur lo benefisiá e hendenan ku ta buskando un trabou na momentonan aki, pasobra nos mes lo bai e ora over na intermediá i purba haya un entrevista pa tur esnan ku ta kumpli ku e eksigensianan naturalmente di e vakatura ku ta entregá.